Ostatni tydzień Jagwentu. Trzeci tydzień Jagwentu to cimo takie suche dni. Kiedyś mi to duplikowała moja starecka, ale dopiero teraz to mi genau wyklarowali we naszej Józefce, i że są to 4 razy do roka takie dni we tydniu, we których trzeba by pościć i żykać. Trefie się teraz też genau we trzeci tydzień Jagwentu. Jeści to zaklepane już od takiego papieża Galezego, który był na ostatek V wieka, a teroski się to u nas wspomnieli. No ale więcej nie będę o tym rozprawiał, bo to i nie moja parafio, ja sam przeca za katejmu z nim płacone, nie? Ostatni też ale przychodzi tydzień skorzych świąt, to też rojmąg i sprzątanie, srogie stroniane wszędy, we wszystkich echach, we całej chajupie. To też jest najsrogszy tydzień dla wszystkich rychtycznych śląskich hopów. Bo dajcie pozór, bez całki rok, no można jeszcze krum Wielkiej Nocy, hop przylazuje ze roboty, babeczka drapko rychtuje talerze i obiad na stole. Nie skorzy lacie, chyba co hop mu psa i musi z nim wyjść na szpacer, glaska piwa, Zeitung, trzeba przecież obejrzeć przodzi, jeśli jest we telewizji jaki futbal szpil, krum tych dioseckich dupelindów ze Brazylii, zdziebko na szeszląg, co by te jodło na fedzy się zawiązało, a teroski przed świętami. Baba ufich brano, uszmodrano, wosy odskociem bane, łaky sklabustrowane, hadra w jednej gracy miatła, serce w entreju, kiedy tak człowiek, znaczy się hop, nie do pozor to i wypychol, może przychlasnąć kaj wejdzie, nie tam kaj potrza. Kapera, żużej diosecki łochintolu zakatrupił, szlachtnąłeś go już, a bo ja to mu mieć chce zrobić. Rycy już staro we Antreju, a szlachtu, bo i gryfnego hopa gotką poradzisz zaszlachtować. Idzie ale ino blank, ale to blank po cichutku pomrącej, co by jakimś kloprym nie nachytać. Kiejsik to jest se staro kozała deptać ze tepichem na klopsztanga i prać tym kloprym. Mnie to się bali zdało, bo się w tym czas medikował. Komu jo to też teroski nie praskna, nie nawala, kogo nie spiera, a? No i lepszy było, ale kiedy śnieg śleciał i szło klupać te pichy na śniegu. A kiedy tak jest se trefił się jakiś kamrat przy klopsztandze, to i halbecka się obaluło i jakoś ci ten czas do świąt bez te dioceckie skludzanie śleciał i ani się człowiek nie poznał. A teroski roztomajte maszyny, roztomajte mechaniczne klopry, miszungi, w które cisane już pierą, klupią i pucują te pichy dyliny, co tam jeszcze człowiek wychałupie mo. A no i barzy, to rade są te gizdy, które mają bez całki dzień, szynki, biersztuby, knajpy otwarte, bo i tak hopy, hobijna krycha, na pump, kiejno chcą pitnąć przez starą i nie daj pompuczku świekrą, zół i zół, koniem pójdą, rań do nich wlejdą, a staro, przed wilią cosik tam ze potmanera wyboli, bo przeca nie idzie mieć przy wilii cosik, kajsik na pump, cosik, co jeszcze człowiek nie zabulu. A jeno nie poradza genau spokopić, po jakiemu jo 2 razy do roka wyciepuje 2-3 miechy roztomajtych, starucznych chabozi, roztomajtego habrajstwa, a za pół roku już zaś tego moja staro przy świętach poradzi do tego miecha naskludzać. No jedyś, geszynki już sprawione, dziecka listecki do dzieciątecka naszkryflali i nawet w tych familiach kaj się nasze szykownictwo zwiki piastuje. Ja tam genau wiem co erna. Już za jakiś ich binder szlips, chociaż już przy odłoźmiu lot nie oblyko mancuga i białych hemdy. I najważniejsze, trzeba usztiblować, narychtować jedla. Ja, to było dawniej, jak go dałem za starego pierwy. Teraz idzie się na tork, idzie się lajsnąć hojna ze plastiku i 2 metry srogo, ze glas kuglami i ze tym anielskim wosem, funcle choby przy magistracie we Chorzowie. O święta! Ino kaj są te gryfne, dawniejsze wunderkerce, zimne ognie na hojnie. A można to i dobrze, co ich nie ma, bo przeca są bocza, kiedy się sam u nas we familoku, we lemie zajekum, całkie pomieszkanie, kiedy od tego hajcło. Tela, co roztomajte, plac spratruny, rakiety, każdy bajtel mogę se lajsnąć, choć to jest bezmać sam tukej zakozane. Idzie, Wilio, idzie, przecaś tak prawdą, nie wszystko się sam doło powiedzieć, przeca we każdej dziedzinie są insze zwyki, chociaż wszystkie idą do jednej sorty. Pumbuczek nam się genau za tydzień narodzi i już będą się wszystkie radować, będą mieć mocka uciechy, aże do geltaku. Bo same poradzicie spokopić, że te roski najwięcej ostudy machlują roztomajte banki ze jej świąteczną promocją. Ludzie, to ci jest dopiero cygaństwo.
Ale idzie dzieckom powiedzieć, co ojciec już 3 miesiące jest elwer, co ta opieka społeczna mojno mułka i takie słyszą kakauszale, a sam pływią srogie kapery. Tam nie byda teroski za tela jamrowu. Można coś ich blangińszego, chociaż ty z tym grudniem jeszcze skuplowany. Dajcie też pozór, bo u nas ci była srogo haja. Mamulka nie dała pozór, a jej docierny synek dopod do Mikołaja w naszym, nie byda go dojatim, bo to reklama w supermarkecie, dźwignu temu Mikołajowi ta czerwono kecka i rycy na cołki karpętel. Mamulko, a ten Mikołaj to jest baba! Miarkujecie te łoszklico, baba Mikołaj, jakie godą ten ostatni tydzień przed świętami, to jest czas, kiedy babie pitnąć z podśmiatka albo szojer lapy i trafić się ze takimi samymi kamratami. Chociaż lecy kiedy mogę być i tak. Trafiło się, wiecie, 3 kamratów we szynku, każdy z kloprem albo większym kulokiem, ze którym ich stare posłali wyklupać te pichy. Słuchajcie opym, mamy deczko czasu, to można by mi się jakoś i sam we szynku wieczerzo zrichtowali, bo doma są suche dni i wszystko jest pustne. Dobra, go do jogu. Jo stawiam coś ich do słepaniu. A jo go do antek uhol, łopsztaluja coś ich do jodła. No to mi się a do taki finik fiker hajna. Jo to mu mogę sam obiecać, mogę wam festelnie snokwić i że wszystko by dać koł i słepał ze srokim smacyckiem, ze srogim spustym. Baby, dziubecki, te mocze, nasze stare, rychtują, śmiatają, pucują, co ukochało panom hopom, ostali insze rzeczy, na tym przykład te kapery. Jeden mój kamrat jest jakiś poranoście loty mu nazad, poszł na Amelung, lebo na Zalone, albo na Czystowe we Kochlowicach, po jakiemu, ano staromu chozała kupić ze 3 kapery, takie sroksze kartwy na wilio. A jeże on już sokie pieniądze przesłepał we szynku u kosmaliny, musiał je pójść na tyka, na wędka chycić. Machluje, wciepuje te hocyki ze tymi glizdami. I łogos po jakiejś godzinie jest, chyciu, kurbluje tym haszplem przy wędzisku, kurbluje i wyciąga i entlich goldfisza, wiecie, tako złoto rybka. A ta jak to mają one we zwyku, korze mu powiedzieć 3 winsze. No i przodzi to by chciał, co by we Szwajcarii, we ichnim banku, co bych miał kupa pieniędzy. Fertik, ta goldfisza to drapk sprawiła już. Teroski jeszcze chciałbych mieć srogo chałupa na rivierze, albo kajsik we gorkich krajach. Dziś prask i złotorybka do Dyszbajslowa. A Teroski, ty półfuntowy kurduplowaty kaberze, zebier Zesia i moja staro, i moja wświekra, w które mnie sam kozali przyjść te karpie chytać na wandka. Ale gody i święto to jodło, fetowne jodło, ani z kozi, wiesz, Erna, Teroski robia kuracjo, a do jedna kamratka do drugiej. I mnie to festelnie bierę, każdy dzień w stołu mu o 5 z rańca, gimnastyka, szpluchtom się we zimnej wodzie, długi szpater, zatem dauer lauf i do roboty. Nie skorzy, po robocie, juzaj seblikom się, juzaj gimnastyka, szpluchtom się we zimnej wodzie, idzie piero Teroski na odwieczerz, richtuje się, ale pomaluśku, 1 talerz wodzionki. I poradzisz to róza tak trzymać, to przeca muci cię festelnie tropić. Ja moż prawie, co mnie to tropi, przeca, już zaroski po świętach, ta kuracyjo dziepiero na poczynu. Ojgen z Pnioków.